Ulac afelsuf i yettqadaren axemmim amassan i izemren ad yeddem leqrar ad d-yini ulac Ṛebbi. Axaṭer tussna tebna ɣef termit. Iwakken ad yizmir yiwen ad d-yini belli ulac Ṛebbi, lmeɛna-ines d ayen isehlen maḍi. Wagi ad yili yexdem tirmitin-ines deg umeɣraḍ akk, yessaweḍ ad d-yezzi imelyunen n lesnin n tafat deg umeɣraḍ-agi ameqqran, isneqd-it aḥric aḥric, dɣa ur d-yufi ara Ṛebbi, dɣa itebet-d di termit-agi-ines belli ulac akk Ṛebbi. Degmi i d-yenna Richard Dawkins, i yellan d yiwen seg yineflasen mechuren, yenna-d: "Ur zmireɣ ara ad iliɣ d amassan s wudem amagdaz ma yella nniɣ-d belli nekkini d arneflas." Tarneflast d tafelsuft tettekk-d seg imenzayen n tuḍba neɣ moral, mačči seg imenzayen imassanen. Tussna ur tezmir ara ad d-tbeggen belli ulac Ṛebbi. Meɛna nemgal. Lemmer ad nili d wid yesɛan nniya d wulawen yeṣfan deg unadi-nneɣ, tili nufa-d belli tussna tebet-d tilin n Ṛebbi, mačči nemgal. Maca tafelsuft tbeddu aṭas aṭas s ssebbat n tuḍba, mačči s tid n tussna. Ssebbat n tuḍba i isehlen maḍi, i yesɛan azal, i iweɛren, d akken amdan yedda deg umecwar n beṭṭu-ines ɣef Yillu. Ur yebɣi ara ad yili win ara t-ittɛassan neɣ ara t-ittḥasaben. Yebɣa ad yili d netta i d Ṛebbi. Dɣa iwakken ad yili s yiman-is d Ṛebbi, yugi tiltin n Ṛebbi. Meɛna bɣiɣ ad d-fkeɣ isteqsiyen-agi i wid yugin tiltin n Ṛebbi. Atnaya. Amek ara d-tesfehmeḍ tiltin n umeɣraḍ-agi? Amek ara d-tesfehmeḍ asemsawi-agi ifazen, asgam-agi yesteɛǧiben deg umeɣraḍ-agi, iwakken ad yelhu i tudert talsawit? Amek ara d-tesfehmeḍ tiltin n lexliqa n tuḍba yellan d amdan ma yella ur d-yekki ara s yiwet n lexliqa n tuḍba i tt-yugaren i yellan d Ṛebbi? Amek ara d-tesfehmeḍ tirmitin-agi tiɣeẓniwin rationnelles yukin ɣer imelyunen n wid yumnen i yesɛan assaɣ akked Yillu, yerna uran tirmitin-agi? Daɣen, amek ara d-tesfehmeḍ taqsiṭ n Yasuɛ Lmasiḥ, talalit-ines si tɛezrit, d lmut-is, d ḥeggu-ines, d lumuṛ iɣef tnuda fell-asent tussna, yerna tebet-d belli tṣeḥḥa? Cukkeɣ ugur icudd ɣer tuḍba, mačči ɣer tussna.